Silamɛ sunyi Ala Taala a soxo nɛ won, a xa won sunfun yi ra sɛniyɛn. I bara dangi naxɛ, anu n tan bara dangi naxɛ, anu yi bara dangi naxɛ, yi bara dangi naxɛ, kike fu anu keren, yi kike fu nu, yi kike fu nu keren, bara dangi naxɛ, yi kike fu nu firiyande Ala koda mun sema, yi kike fu nu keren, yi keren tan anaxa yi suka, yi kike fu nu firiɲɛ keren, anaxa yi kike keren sukandi sunxɔri. Ala koda mun sema, won xa won yɛtɛrɛ gbelen a tan Ala Taala ma, a xa won yunubi xa, a xa won ni xa. N bara iti Makka wondi kui kono yi wo ɲiman tide ne nana to loxonde nam yome te fi min barira anaxa amina saxan mase sahabatu naxa birin me Jibril nan fama Jibril na siga Ala naxa na Jibril bana siga Muhammadu isa xe bombe ina xe sunxori man sunxori amantoñu yoli yunubi nama sunxori siga kañima yetere gbele na kañi bara fini dankami xira a bara fini dankadira lon lande naxe Ala na axana kan siga jahannama, Ala naxa mini nam yame naxa mina e sale muxu yo Muhammadu xiliga muxu ya xori ima fala sallallahu alaihi wasallama axi fan siga jahannama, Ala naxa mini anaxa mina muxu yo barimi xe feri ñimo a ya xori ingani ba ina duniye o keren siga keren lu itan bara harge soto folo imuni baraka fi imu tine bon axi fan fa xi siga jahannama, Ala naxa mini sama. Pe di fa nga sezi ko bomba baga. Ah, pe na ne mo jahannama ko mo Ala xa xone ano Ala xa dankari Ala fa mi xine fan dankari ne fan bara ne fan dankari. Ah, dede mari na dankari. Mi xine xi dankari. Ale ale ni mari sa geli. Ina mi sa geli. E bara men donc Ala mi xine xan dankari e ko lo mi sema Ala xa dankari e mi sema Ala xa dankari Ala mi xi dankari xana fe na ba me ko lo a duniya nan na fam mera. A duniya na nyoxum mera ima Ala xume Qur'an kuy anaga nam yome mi xi xa fi na xi ma kabadi ne xi timana ki gurumi nu xe bannaya dollar multi milliardaire Ala na hala xa fi mu kaba ne xi ma sa ta Ala batu fari Ala na xe e daxa mu fene ni ran yoma ya hana mane na kanyi xa dankari ne ka ni ba ma loxona xe maleki ne fama ya hana mana dera e ra babe ne xe sori na ya ani tema loxona xe ani faxa a faxa ma loxona xe donc sunxori na xa fa won naxan kana xa Alama wonga wongi tarek belama belexe xa sun belexe naxa fe masa mula naxa mase a fallan ma sun a ye suxu a xa sa ya naxan yiki xa gine dangira keren i naxa a seti ma to ou bien a yire ma to i xa elma ma to keren tan yunubi mara de ba. Kamara ga me to kota. Aŋe fe madi. Ale ne ta chande dangu ya Pada mai far chanda chanda. Aŋe. Anana mato. A mara na i bara meŋe donc kono i gbela ma to man gbela ma to man gbela ma to hen insiste yetema i bara xa sun kara. Akan ibara ga sun kana. Ale da marde. Aha. A bara xa sun kara. Voilà. I bara meŋe donc ne mena ma to keren ne ya ya fanga sun ya xama ko to ya xama xa sun nana to mo to siga sun xora ba de Makka parce que ale regira na yemi fan siga Makka sun xora ba woni siga Makka sun xora ba de wotan na xina alkaba leri birin woyana alquran nan kuira emu gine tuma na naxan xun sexe ma baaxe. Allahu akbar. Moxo ya fala wule moxo ya fala. Awule. Mu maka i saxina lon may salon alkaba tan de naxe do meni saxina alon may salon na kolon alon may salon kui alon to yimbere xa kui fahamuxi a fala fe xa gine to sese ma xumma wula wayenginara ntan don mona tona xitan fasa to xona ba wo bara hi ha wo bara taga. No, ota he avari assembly ma to fode na muta na fode. Yora menge donc na sunyi na fa wo makkana de Ala ko da wo ngane rectifier sunxori to bara ali to munu bere min ma sunxori ra xa sunxori ba na xa bere min de xana mara xi bere min e bari xa sunyi xondu su Ala matandira sunyi kolon ma summa walki na ma sunxori dangi xambi. Sunyi xa suxui kolon ma tonge kolon ma summa walki na ma sunxori dangi xambi parce que e to na ite suxu fe na xambiri ma bari balanga ka balange. Abala hele. Awa mulan sunxori salloga won xani rabbi anya mulan sunxori bala ni xarabi xani rabbi wo mu dangane yaxi sinde dangane amun kamali Ala yarga ko mun sabati Ala yarga ko mun kamali xana sa kamali xi. E to balanga yi songor kikera Qur'ane to gara ma songor kikera songor man bara wala ma wondu mena wal fanye namma. Kono xa songori ali wona wal fanye raba songori xa bara wo mana gbele wo ma wal kobe ma amulanga sende ala xa yayla wombe na mun tulte xira. Ha nga kere wonna xa kumi tale bela xa daxma kono wonno Ustaza Abubakar Latif Sila wona ay sila ameta to tan won sungori xafe nan ya ba fe wonna musulmi ya nan xafe ya ba fe custom mu yangu bon fo la xan ni wo ma andira temane wo xara gori sila xamema kamara xa question xafe nan sadam kamara tamre boyra famani Ustaz mini la xan sungori sun aga sun de few kona fali amu seli raba keya ma amu sere ba ata ka sungori dangi dambo mbwene kana mara tele mato kana mara seri mato novela mato ne tanga fe na di. Taban ako yana to umalo la bara umalo la ma gore itana ma hukm الشخص الذي يصوم ولا يصلي؟ الشخص الذي يصوم ولا يصلي لا ينفع صيامه. الله. انا مغي كيتي من سر مغي نغان سوما كona musalima ibrahim atan summa ne kona ta musalima. Muslim. Karamo mege naxan summa musalima asu ma mun fam. Mama gasu mun mama. Merci, jazakumullah khairan. Awar be sunyi bara khatima sali bara khatima hada karamo wule wengi nara wule yai langina imul Allah mer al hukm الشخص الذي يصوم ولا يصلي لا ينفع صيامه. مغنا كان سمة كنا مسلم آخر شيء ما منفهمه. Sunyi anun sali nan yarama alo salinu yaka bato yarama wa aqimu sala wa atu zaka. Wasawmu ramadan. Wa sawmu ramadan. Ah, donc sungori fa ka sa ni. Sun gori fa anani ande. Anani. Na asayande, na asayande itta'i zaka ashhadu an la ilaha illallah ha as-sala wa siyam asayande. Sa ni. Ibara men yake fa nani ande hiyi fa rasuli ande afala fe ntan salima ne ntan summa ne kono musalima karamago andan bombo gine gamsi million wan waran an na sugura an soye san ira lugan tarbo mana sun wallahi asundu mena na fe kamera na mi yon mena ka hadisa ku sallallahu alaihi wasallam ana man to nyinde ka fen kini kini ki ana man to nyigbe man to nyi wuya ne ke tere fe ma ye kholi nu kamera ma ko man to munde. Manto mun. Yo ana sun anu mexima fala ana sun anu wule fala ana sun anu kombiti ana sun anu gereso ana sun anu kandabon ana sun anu damo bombo ana sun anu carte bombo ana sun anu fe mato amula ana fe mato mexi i xa sun ma yan fe mu dangiyira alqur'anera hala falana sun gorira alif lam alif lam ra تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين من سورة يوسف. هل نانغ سماسين انت ما سين غراكي ها نخو حروف كري حروف كري براي بلا دوبلي فو برا دوبلا سا فو برا حاسق ها مليارات سون خوريدا bore kike bore ira ina wala fa kirna ba funa ra songo tena kirna ba na ra kolo adangi kamera adangi million allan kira dande kolo ito sifere wombe ha ito sifere isa konti isa desa lang konti denan tumma kono ala taara dangenara parce que ala naga inna allaha la yudhi'u ajra al muhsinin ala naga amu wal fa ba ma ga wal fa sarina gumma kama ma gumma ba donc nama migina kan summa sali temo ali ay tresan salima sali temo ali ay tresan salima karamo ko ngonon di masen womboro be aka ba itra fe kamera ala muma daguma ala muma daguma hay gari yanna sato yuqadi'una allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun etanyonga mi gala madagu anu mu'mine wo wonta nan naki e ga tari yanna ma kon ala naga wallahi wo yetana madagu fe ala naga e mo yo madagu fe ba fe kanna ina sun. Ina sali be ya fɔgɔra i yara gora alqur'ana kui karamɔgɔ i yɛtɛ kan dɛntɛgɛ marigi Ala bɛ alhamdulillah. Ala tuwa wo mbɔra tefe suyi man hana baxa kolo anaka kulli amali bani adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Abi Hurayra xa yeka kante Ibrahim na miyo me xa yeka kante. Abi Hurayra nana na hadisa masenga ana miyo me naxe na miyo me fa naxe ala naxe he ya hadisa kelde ma ko ya. Sabe di no ma kasa boro. Eza ti ala ne ala naxe inana ma hadisi al-qudusi. Ala taala naxe adama de itan sali naxe na ba egbe nara i xa yake egbe nara i xa walifanyi birin igbe nara kono sungita igbe mara de. Ala naxa aligiyama loxoye atanan summa fanye tan xilima ayete kan yatira ama sen karamo xidde Abubakar nge anaxa Abubakar ixina Abubakar fanxina Abubakar suma mbita ina nera yora nge inaxa Abubakar suma i xa sungi Ala gundi yata naxa i xa sungi sarine ke so hariyanna. Ala. Amin Allah. Ibrahim ye et puis Ala ma madan na ma to wo mo TV mo ga kulo ariyanna nemena isare muna kidi e bonus nan naki. Alors vendredi lo ko ifa unité 100 000 sa i ga téléphone ko kono opérateur bir marde na gamma Orange bonus fa boro fari an fa i ga fala wombe ariyanna ku na dande na gamma arrayano anana gan naki am ko yomo so men ba fe summera aka summe ge so dina ina bala men me bata muso mana itan na fala ka so yomo so ngema na bile khitan karam naga e mana be tan gbele nana de tan summa idan et puis isare muna kide na lugu ne allo ibara sare de summa ya ko mfa fa na a be bara sare so ibara 1 million sare don ko mfa bara safari. Fuyang sese. Sese nan naki ibara men isare na ala lamma ki sare fi donc ina sonari yanna kui ala taala fasi ka plantation ye masibe i ka visiter modèle na ka duniya dɔgɔ dɔgɔ keren ne tan keren na modèle solo feere solo masaka mil wuli ne ye ariyan na ko tan keren ka plantation ina yomma sina kan yang ariyan na ka so ira fanga ma ekolo ki so ariyan ne mu fura masono. Yala. Itam mu fura masono fure barba ifati parce que ibara wali duniya ala be wonu fure bara fata. Imu moma fa. Imu moma imu fahama faxe fam bara faxa ekulum faxe fahama dinne ka ekulu faxe fam fahama algiyama ala faxe saa ko naxa ba faxa kono algiyama men dara ekulu ariyanna koy faxe bara faxa ala faxe fam kon naxa ba mane parce que sena kam migi faxama alkalmatu alga na fam faxama ne afan na faxa fa sakeli ala fa sa fam sarfi faxe ko mbar raxa be so ariyanna im faxama mu kiki wala. Ma ma ke faxa de ama di man sa sarfi. Ah afam faxama ne. Mangena ga kiti korko. Donc ibara tunye yari yanna kina ge sude parce que way min sema mi ka kulu mi na wali ala ba ya khasaren dinebe parce que ala na man amila salihan fa li nafsihi wa ma sa'a fa alayha wa ma rabbuka bidhallami lil abid am ghuyu wal yura ba era baghi tanambe khafa ina ba era fa in kana khairan fa khaira wa in kana sharran fa sharra ina fa ira ba momo be mara e nara. Allahu akbar. Ala khariyan fi wumma. Amin Allah. Et puis ariyan gene ariyan ge ariyan kayene baghira e wal fanyira khiliti fa khiliti ariyan na kuy khiliti fa khiliti yum e ma kulon khiliti dede ana wo mari gi na ga an gawo kheba be afe firin na fe sagan na wa ma khanar ba wo be ah alam ma khanar ba wo be. Alors chef d'entreprise na kala wa mo anniversaire na. Voilà. إذا كنت في موسيا إن في بور مخرج يتساءلون إن في موسيا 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 وما رجينا غا أسينجي أواما أخو فيزيتي ونا تان على خلو يركري. وما رجينا غا أواما أخو فيزيتي مفاخنا برنامج نفلا ديو بيك كون ومنا تو ما سيسي خوينا كي نكلمة ديدي وتان سينا خو ميم ene sari ka sato komma na gamuna dunia sato sato na kan tiri khemara ariana mu tiri khede adagane ina bankita kanama kama kanama kono ka setan dago namu kanama ala ka fon sere aida. Alo na alo giyana ga tala. Awa tanan naki ariana dagane kono adag musida khemanu diaman arafala kana nan. Na tan e yama gira ba na gine na yama gira a yama gira keren to fanyi keren na a variye man. Watan suma kame na tan nafa mo. Anye gine fanyi gine fi khinan nare. Gine to ya tan do. Nge algiyama logo itang bangbalam mane dangira khiswar yanna i khumbu mane i fafindi kostora yora menye i fafindi dege la bele belera. Awsa nta yanga faga. Awa ade wondi asinde ngota mbe donc ina faga sinde ade khifa ga ide ade awa haka to sinde ibana me wo mari gina ga a fama wo khaybo de programme nan naki. Allah subhanahu wa ta'ala khaman ga ya fattalu Madinatul Munawwara na me khayami moyde ne khisa ne ya wala na ne khisa ne iman salna ku edu mena salima yerende nana sugina dulama ki e to mane la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Alo tol nan tala e to mane ki karamo na bar masiga yetera ama siga yetera ama siga karamo na ma siga kelma be modeli ha travonde ama siga naiba aiba aiba atagiba technologie yoma naga itan na to mana tagi bare ntan fan na to mana tagi bare nage na yelangi na lonni tan na etanan yi tan maka kai nage na yelangi mu nana mfa to ka masiga ma mu tan kwan yi mu darde kono mfa arabu to na masiga ma kine tan fa mana kine tima na bumma mfa ma fa san karamo mfa ma dokona mfa ma dokona wallah nay ba mana lo karamo ay ba mana amasiga bora pon yi masiga yi fa masiga. Nara baagi nunga kerina ya gori wakil almalikita na kanna kindi ambore nara. Mbore fangi nara. Ibrahim nara baagi mo tana ya gori nara baagi nyana kanna kolo ara baagi ne mo ba 2018 anon 2019 mo sa son gorra ala taala fattalu anaga ariyanna ke ba fi khebu salamu alaikum khebira e birin farati. Ala na kan wa man gafe kirin fanna ba ubena kan dangen to fera ena pe ala ifa mo ba mo tambe sono dange fe itan to fe no ariyanna suira mo fanaki ala na ka to den na ka keli to ma abara na kan dumere ma khone mo tam ma sonon ma khone bara ba wuma fe fe o kene waraba. Ma khone bara ba wutan ma khone bara dan tan wutan tagi pe wa ma wa fe ne khone bara dan tan no wutagi khone muna wo ma sono ala na ka sina kan birimbe arda ka wutanan be wo be na wa don awo kene kina ka sina kan manya ariyan na fange ima gurube ya ima wayan made sen de fa il sundu me malo na kan wa pom na ngomba won tambe wa pom ko fisa makiti ka wa su ko fisa makiti kono natan ina manyogontu ina setu mana fare adore bu maya ilanka ara falake imange ine fege iman ne dogo ima to man siga mai tara amari ginu wali nata ari na fe madi wala awon fa fe na fam mbata kana nan na awa e ari na to kana kan wa yukhomma asingi ala taala kirin batuma tauhidullah. At-tauhidullah ala kirin bagaya ala kirin batu ina ala kirin batu afina ge falaga ife don ko khambira inira ba fanyinun salira sungira fira ka banani ra kini kini ibar buri ma ni do buri iyaka ba wali na kan birin falaka fan tina kirana ngon eraba ikan tang hakke fi fan qiqa hakke fi parce que hakke tuna ka dogo na dogo sa nga fala ba ya mege na kan na dine ku ifan dine wo ifan na dine wo man dogo wo man fa bari na kan hakke sa kan nema. Mege na kan na dine ifan na dine wo man fa bari wo man fa dogo. Naxa hakke saxan nima fan gbe saxan nima qimuna sese fe algama en bujama. Alodi. Wala mba wo xana barbolu ya xa hakke ina nafoli soto a so ayira parce famille kuy ala noma ira bade a famille birin harge xollan a so mi kerengi e xe xa hakke bare e so yira. Kara wo mali men. Ibrahima, donc wo xa doxo bori ya xa hakke na fan fi ina xa yera bo i xoñi ye noxono goro i bari bori xa tandema xa kanara xana mara musique xuy musique na xuy toro xa kanara nana toxu Jibrilu anaxe namiyon me naxe ما زال جبريل يوصيني بذاري حتى ظننت انه سيوارث. انا جبريل مبا amma da a danne a falaka na danne amuna falaka ayine amuba a guroma ma a na sima ndogo bori ya ka hakkera dogo bori ya ka hakkera hanna ka ma yogon ba kan fa logo na kan lara hal ma kitabu kon tinde na lo ma de muna to ah kam khi nana ki dogo bori fa ke mu lume tambe aluma ke mu lume e gade be e dogo bori na tongoma hakka ma dogo bori ya khorho waga muslim ya ga hakke fa ina bar bori wonan do bar bori ga hakke fi nge e bar do bori fa ga hakke fi bar dine fa ga hakke ina siga masalde na karma wonga salde wonon me gina kan tallo go wo mo barki kono wo dogi wo mo fini di muslimira natan hakka firin do bori ya ga hakke anun dine ga hakke ina siga masalde afala be wonga salde khana kaka gire na te safe na karma fala gine baba na te safe kaka dina te safe na karma fala ka di baba na te safe ibar na dine ga hakke fi e khani fi khi banna ka kana furi na ira e ka hinar nara na do bori ya fanga hakke e fene ade o mo fe awa bara me ina mo yo ko fe na awa bara me na do bori ya fanga hakke e kana fan fi e ka do ina musique ko mata ka to hala alquran khuinara e ma tv e do bori khu toro ka na matankenenge ade khuima e tan bara ina fenfe ah e tan bara ina fenfe e bara menye e tan to bara ina fenfe naki e tan kalu na bara umma mba megena kan na catholique ragon wo mu dina kere wo ma mo bara kono ko do na tan haka kere hake na na kolo do bori ya ka hake nama tangama. Parce que namiyo mena hadisa gwata kui anaga sahabati be atarifina man al-muflis sahabatuna bala ya rasulullah lianna al-muflis fina man la mata'a lahu wala dirham ana na mena o mi gele ko mi perdre sahabatuna ala ghaira dara kana question birin sara ngona kan goma kolon ko tan yifan kolon ana mi gele sahabatuna mi gele mi nara na gambara kuye ba kobri ma yi dépense ma yi dinar ma yi dirham ma yi ala ghaira na yele ana ga dina mo mi gele أنا إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بالصلاة وصيام وزكاة. أنا مغي جل غي مغنا نمان توني يا مغنا كان فاما القيامة لو أصلي بيرين أكملغي ألا ما سوار يامي أسوني بيرين أسوني أكملغي ألا ما سوار يانا أغاية كباغي بيرين كملغي ألا ما سوار يانا أغا ولفاني بيرين كملغي ألا فا أنا ريانا أنا القيامة دي ألا فا مسابة سيجاريانا أنا غا سيجاريانا أدي بريغي مني أبلين يا ana alam baba na so yana de kiti mo tay kiti na mo tagi ana mula mo kiti kiti mo wala ana ala yin fina yin ba ma kono lo kelen yimun na gwengwe ta ala fema yimun garan dinera ala yimun do qur'ana garan yimun sali ki masimbe yimun sunyi kinya masimbe yimun wala fan yo masin tambe mba ala kiti mo ma anu wa ma rabbuka bizalamin lil abid ala mo ko yoto ngema donc nama ala taala fa masem maleke be way ga sali bay waso adira itan timma nama ikara ala algiyama logo kama dina gara na kota kana hande do kota yande anye awa itan hanna hamanna be hamanna su gadi nara ana tan kilma ana ke fena gamma parce que ana di abare da sibe ana ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara abare da sibe kamu ida sire أنا وقودها الناس والهجارة عليها ملائكة خلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أيوة أنا إتان كوني دعاني كوني هي إمام فيها تبينا ما رجي نامو بس إبرة مغي كوم إنترنت ما كا إبرة مغي كوم تلفزيون ما إبرة مغي كوم راديو بانغي إبرة مغي كوم كواني تنا ياميرا كافي فور مندي أتايا مندي. Livre bara mini, dictionnaire bara, livre bara mini, français, anglais, arabe, portugais, xui birin bara mini to. Ala kula mun sema i xa kolon xayrande fane bene xa ira gbengben dine maka, i xa kolon mangende na xa ira gbengben dine maka, i xa kolon na mange xaymatan de soxomane. Awa Ala taala a kan yi xa wali ba ma ina ma aso adi ina nan ma yawma takhabuni axu ma don yilo alima bara ita kuma don kama ita kuma don. Bara ma don. Wala awa de fe gwata fan fafe. Ala ka kamari tangana ma. Awa fe gwata fafe. Aman na gaskiya riyanna me gwata fan me na fa plan e pe alima adi munara barboru munara me kana na rekolo ana kan be baye duniya amina na kan ma rege kiti mo tage ana sigade. Ye. Ala na ka bouger de ala fana fa mo kor heri ana kan ma rege yito na duniya ngbe bana yi mo lan kama aka so nyira na fana mbaralu algiyamara to na ma rege ka so nyi. Harama. Ala na ka maleke be wala fanyi go abalo yon kamono yon maleke na ala ka so nyi babe se gota mo lokko ala wa kana so nyi to ngala kana kana wa so mo yana ngbe baye duniya bende fa bete fam mini na fa plenye. Marigi yin bonbone mo mo lankama an kombi mo mo lankama yin sulukan an tonyege an makiti banyi yi avocat makiti banyi yi juge de paix makiti banyi an makiti so mo la so na ala kiti mo Allah ga malike wal fa muna malike na ala wal fa muna be sana ah wal fa yo ana ga wa migina ga minigi go ga yunubi ba ma waso tanyira. Ja wende mun ge xe. E bana me ah ana ga migina minigi ki wo ga yunubi ba ma ayena yunubi na awal kobi wa ba ma wa gba ko yitanna. Allahu akbar. Ama mo yango. Aha. Bata famene afata fi ay ko abara fi qabasa na ya hana makana ka. Iyo. Ana ma wala ba ita mine umara kana bata mini alla nafa mo alla ko heri ana ala yimma bako détourner na ma la Guinée bako ma amma bako détourner ma logo na logo senda mun nambe na logo fere mun nambe ala marge kitinu nyima alla ga maleke be wona fanga yunubi ba ma na wal ko be wa ko yima khima ito ala tuma na migisugu algiyama an beri mera na kan fala malaka be ko maleke be ko ana ka khuzuhu fa khulluhu. Summa zahim. Thumma aljahima thalluhu thumma fi silsilati zar'uha 70 zira'a ana ka maleke be wasu wa melote. Allahu akbar. Wasu wa khiri wa makankan na kambi. Eh pegrir nak wasu wa melo. Wa melote wo man khakhi. Wa khiri. Mari nakhiri bode nakhiri sa nakhiri friyande. Summa fi silsilati jar'uha nakambi anaka woyo lon koy mani yamba nakan siyari 70 mètres. Wa entoura. Wo ka entoura zara adede naka maba akalu na yakan kate kuy ala naka nakambi wo ka woli jahannam ala naka woman to woli ma jahannam amulu mana ya takama de wo siga khali adogo mane ado tan dogo mana dogo mai kine khatan ti mana yayti nanara kasa parce que jahannama ke tan gamme furi nam kan mara ara fele mane ara fele. Nana mi sa fi rafi ni. Amuba. Ban tana falam ana kiran kadu. Ah kama ko ngi fena na bismillah.